binalikan naton yana nga adlaw, Domingo, ini nga lugar, basi naton mapanginano ngan maidangop ini ha mga hintutungdan nga ahensya hiton gobyerno, labi na iton aton dinhi mismo barangay. Ini nga kalsada nga kinikita niyo na, tikang ito didto ha syudad hiton Tacloban, tikang ha downtown, tikang ha downtown, tikang hin ha norte. So, pag aton birikon iton camera, ini dinhi iton entrada hiton Barangay 105 Suhi. Ngadto didto hiton ha unhan, ito nga kalsada kinikita niyo, amo iton dida, iton tikadto hiton barangay hall, hiton Barangay 105 Suhi, hiton Tacloban. Pagbirikan naton hiton camera, adto didto ha unhan, ito didto, adto unahan iton nga kalsada nga waray kasisimento, ito dida nga area, ha maiha na nga panahon. Nga tubtob yana natiwangwang, ha luyo hiton kamaupay hiton kalsada, simentado, nakaka-spoil ito dida nga area, ngan delikado para hiton mga motorista. Kakadtuon naton ini yana mismo nga mga oras nga dapit hiton kalsada nga nagkakaproblema. Sige, maiha na ini, sir. Maduha na ada ini ka tuig. Diri nagsasayod. Delikado gad udog ini kay damo na ini iton nakuan hiton disgrasya. Nakapira na. Kausa ngani, may-ada ako dinhi nakuan, na amon na-rescue. Kay may-ada pa dida baga bukid-bukid hadi. Kakuan ito, nahulog ito an kuan, an lalaki kadto, upod an iya motor, ngani, maupay ngani kay waray hiya mga dara han kuan, mga puthaw. Nga nakatusok din steel bar, may mga steel bar pa man dida. Tapos, ira ginpanas. Baga amo na ito. Una namo na, ay dun na. Waray man lagi hapon. Hasta may bumalik nganhi. Kay ini liwat, amo na ini, ginhuba. Ini. Oo, ini, nga portion, nga aadto pa nga portion. Waray pa man ito nira ka, waray na man nira baliki. Pagbalik nira, huna namon aay dun. Pantakupan man la hin kuan. Ini nga slab kanan kuan. Kukulamber. Kukulamber. Oo, delikado. Kay dinhi may mga kabataan, delikado kay ubo pa ito dida, sir. Kay pa ito, ubo pa ito. Mawaray na nga ito, kay dumog na ngani ito. May magsayop ngani. Pwede pa dumiretso ngada. Oo. Pira na, pira na nakuan dida, nadisgrasya. Damo na ito dida, nadisgrasya. Oo. Dida, oh, ito gihapon dida, nabubunggo gihapon ito. Kay, waray man kuan. Waray. Kay ini masirong dinhi, danay. Oo. Danay din na, nalaga. Oo, ito, danay na, dida nabunggo. Delikado gad udog kay, oo. Ini, waray pa ini. Upod ini, napakiana. Ano, huna namon aay dun na, diri pa kuno, ma'am, kay diri kuno amon. Hin-o ba, hin-o? Hin-o it nga nasiring nga diri amon? An nagkuan hini dinhi, an nagtak-op. Taga dinhi ra nga ahensya? Dito dida. Ito. DLMWD? Oo. Kanan DLMWD ba? O kanan kuan kay ira siring, diri kuno kami kay dapat kuno ito magkuan kay an nagruba na kuno, an, ano pa itong Prime Water. Oh. Ira daw kuno dapat. Ala, hin-o, matay ka, basta pa yana, waray pa. Delikado gad udog. Kay damo na tira permit. Nakakalasan na la kami, may malagata. Damo na ito dida kuan, natabo. Kani kay hira, hira dinhi kay aabot sa granny. Kani an tukong gab ito kay ira mga apo, mga anak. Delikado ito dida kay, oh, no, dako pa ito mabusi. Oo, oo. Kita, kita na, kay dako pa ito dida nga kuan. Oo. Amo gihap ito, sir, nga amon problema para Kuduhan, ah. Kalsada nga maayad kanira kay akon nakukuanan, akon mga apo. Oh. Ngan it mga nangangagi nga mga kuan, kay danay hira dida mag, ano, mabunggo hito dida. Diretso gud nga dahit ito nga buho. Oo. Amo dito tamo na kukurian dinhi. Salit, karuyag gad namon ito nga maayad na gad. Kay, oo, amo ito tamon problema gihapon dinhi nga amon kalsada. Kay ligid gud kami kalsada. Oo. Kakan-o pa ini pag-abat nimo, nga pagkita nimo? Kay ikaw man it nagbalay dinhi. Pamati ko, sir, mga duha na ini, sir, ka tuig nga ira ginruba dinhi. Duha ka tuig? Oo, maduha na. Oo. Waray naman ito nira ayda dinhi. Oo, oo. Kay nasiring man la hira nga babalikon nira. Tapos waray naman bumalik. Oo, may panawagan ka para hira? Hira hin-o it nga sinisiring mo nga hira? Diri kit maaram it ira mga kuan, sir. Ah, opisina. Taga diin ito hira, di kit maaram. Basta, oo. Oo. An nag-ayad ito dida nga siyahan. Oo. So, ano it im panawagan ha ira? masisiring kon may-ada hira mga puso. Nga maayad gud it hiya dida, kay it ak mga apo, nakaduha na ka beses kahulog it ngada. Oo. Oo, tapos may motor na dida nga single nga dumukso na ngadto. Oo. Ira gintabunan, sakay dumog na. Ay, ay, na dito. Kuan na liwat ito. Delikado ito, labi na it ak mga apo, kay danay anhi didi. Amo pa, kuan ito problema kon san-o pa dida maayad. Oo. Maduha na liwat ka tuig ito. Maduha na ka tuig? Oo, yana nga Mayo, kon ano adto, kon Mayo, kon June. Oo. Sige, bangin hira nagkikita yana, ano it imo panawagan ha ira? Nananawagan la ako nga sikasuhon man dinhi, kay kairo it akon mga apo, nakapira na dida kahulog, maupay na la nga may nakakaagi, ginkukuha. Siguro, sir, iton makakakuan gud ito dida iton DPWH kay baga ira man gud iton katungod iton labi na iton highway. Nga nakita namon han una liwat pag-ayad ito dida nga baga nakita namon na parte han linya han tubig. Baga nagkaada hin leak, amo ito makusog-kusogon nga awas dida. Ngan tikang hadto, pag-ukab han DPWH, han taga Prime Water? Prime Water. Oo. Amo ito nga baga, tikang hadto, baga waray liwat balika, kon baga hin-o gud an maghuhuman ha ira. Pero dati nagtrabaho ko dida, parte hito da nga kanan kalsada. Kati man nagkaada epekto ito nga nagkaada leak ito nga tubo dida. Nakita liwat namon nga an, kon may nagbakho, parte ito da nga kanan tubig, kanan Prime Water. Tuig na, duha ka tuig. Siguro masobra tuig na ito dida siguro nga kabutang nga waray pa mahuman. Ginpaabot namon dinhi kan, an pagkadi han taga TACDEO, nga parte dida gihapon na area, nga kon san-o ba la ito mahuman. An yakan la ito nira nga ira panginginanuon. Kon madi man ito ira barangay, an taga DP, amo ito ginlayon ko gihapon. Nasugad ito nga baka dugayon na, nga baga nagkuan la kami, verbal la nga istorya, amo ito gusto ko la ito nga bag-o, nga paabutan namon na gud hin reklamo ngadto ha ira. Pinaagi hin resolution? Oo, resolution. Mahimo na kami resolution. Aw, ira kay session niyo. Oo, amo na ito gusto namon. Oo, kaya ano, oo. So, amo ito, mga kasangkayan, an problema kay gindanghala hiton mga taga Barangay 105, Suhi, ha siyudad hiton Tacloban. Uusa la an ira ungara, masiminto ini dinhi nga dapit hiton kalsada nga maduha na ka tuig nakatiwangwang, delikado, damo na dinhi iton nagsaklang nga mga motorsiklo. Kon hin-o man iton responsable hini, Prime Water ba or iti iton nga tinatawag nira nga Department of Public Works and Highways. It kinahanglan dinhi hini nga solusyon hiton mga hintutuinan nga ahensya, hiton gobyerno, ngan hiton mga in charge nga mga otoridad, hiton syudad, hiton DPWH, ngan hiton Prime Water. Diri pagkanhi tirotighawak. Diri pagkanhi turutudlok hiton problema, ngan picture-picture, ngan ipo-post later. It kinahanglan hit mga tawo, dagmit nga solusyon, kay damo na ini nadisgrasya, siring nira, maduha na ka tuig nga natiwangwang ini dinhi nga kalsada, nga waray kasisimento, nagpapaturuturiyan, Prime Water ba, DPWH ba, City Government ba of Tacloban. Klaro ini, highway ini. Pero nasasakupan hiton barangay, nasasakupan hiton Tacloban. Kon hin-o man iton eksakto nga may otoridad pagsimento hini, hira kamo it mag-aaram. An importante, iton kinahanglan mga tawo, solusyon nga diri na magpabilin nga delikado ngada hiton mga motorista ngan mismo hiton ira mga pamilya. Tikang dinhi ha Barangay 105, Suhi han Tacloban, para han Radyo Abante SJTV, ako hi Fred Padernos, naghatag han report.